16 Mandai Nagar Pulinpur constituency ni 19 number vote center Bishu Chandra Para High School vote center o Tipra Mothani symbol thuklubwi rwjakha kagoj bai. EVM machine o je thaio Tipra Mothani symbol tongo, a symbol o kagoj bai sticker bai thepai rwjakha, obo hai mangpili kasama logi logino ur patiwi thangkha. Tipra Motha BJP ni bwkhak yasi surkha, BJP ni candidate Rajesh Debbarma phaimani yagulo se obo hai khlaiwi EVM machine o kesa kereng khlaijago sticker eba kagoj thepai rwo hwnwi kok silchamung kasawi ur patiwi thangmani. Aboni yagulo 16 Mandai Nagar Pulinpur constituency BJP ni wngwi batainai Rajesh Debbarma ni bo haino malkhung swbai khurupjakha. Belbari o BJP ni candidate Rajesh Debbarma ni saka o choprojakha tei khorok bwrwi kahai sak dukhu mankha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Malkhung swbai khurupjakha koktwmani bwskango khuk khengkha BJP ni candidate Rajesh Debbarma. Bo sakha, EVM o kagoj thepao hwnmani abo tatal kok silchamung. Jiten Debbarma bo khoroksa gaja baniya khlainai tei CPIM ni chela rokno twi gunda bahini rokno twi amchaio ur patirwi tono hwnwi kok silchamung tisakha. BJP ni candidate Rajesh Debbarma, Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma ni phasing nainidi tamo sakha chini mangpili o. Media ni bisingtwi ang sanai, chini rajyabasi rokno, tai chini Bishu Chandra area ni je borok rokno, tai jaga nai tongnai, chini mane media, social media jaga, khobor rok nai tongnai, borokno ang kwcharnai. Ang phungni simi chini joto jaga boto boto nang thangwi, chini bahai casting bahai, peaceful da choli tong hwnwi joto boto no thangwi ang visit khaio. Aboni yagulo hwnkhe chwng tamo yang Belbari side o thangkha, thangmani pore koyekta mane hapkha chini yang Rajib Mohan hapkha, chini to Gandhi School hapkha kisa. Aboni yagulo hwnkhe chwng motamoti ek paiye pherok tei teisa chwng chini Bishu Chandra School o chwng hapkha. Aboni yagulo hwnkhe tamo khaikhe borok ang aro visit khaimani yagulo hwnkhe puila to 17 habo, erpore 19 duita vote aro kasa kasi tongo gana gana center. Kaisa habani pore hwnkhe tei kaisa ang visit khai tongmani khe borok tamo sakha ano EVM machine o mane kagoj thepai rw hwnwi borok ano a jaga bauta baji khai borok tatal khai a hai khe kok silchai rw. Aboni upore hwnkhe tamo khe borok ano abo kok a mane bongni je EVM machine kagoj sili rw hwnwi pore khe borok tang khe kwbangma borok, borok chwng happhuru no borok gate rwgwi tongjak, already chwng habwi tongo hwnwi. Aboni bagwi phatsa hai borok tamo khe chini upore hamla khaikha, bangchur khaikha, gari khaikha, botok khaikha, kwbangma ani yang cameraman ni bini bokhorok rok phari thangbaikha. Hwnkhe a jaga police rok tongo, police rok bo samung tangmaliya, tamoni bagwi hwnkhe puila peaceful no tongo, ang je jaga puila center hap tongphuru, a gana gani bile kainwi duita center, aphuru kaham tongmani. Last o hwnkhe tang khaikha, tei kaisa room happhuru khe Jiten Debbarma thangwi, je Tipra Mothani prarthi, je gaja bebsa khai tongnai, bakpare duniyani ekdom lutpat khai chanai, amo hai hingsa je candidate. Bo thangwi last o tang khe chini gari lama bachawi, last o hwnkhe bo chini gari no bui, bokhok bai khe tongma elong rwi pura bwswk bai sugwi rwbai kha. Khorok bwswk no sak dukhu mankha. A jaga chwng aswk manliya chini je mansa jora tei chwng chini police no banchi rwna chesta khaikha, khaimani bising tei chini ani driver ni yakrok chwng dukhu mankha, a jaga injure wngkha, hwnkhe chini yang cameraman bo injure wngkha, tai ani norok khai glass rok sakha kisa misa, abo hai khe ang mane par wng hai khe. Malkhung rok bo tai bwswk derakha? Malkhung je talmani ang je kamani gari, ang malkhung belai khe damage wngkha, nok nukha na. Abo kwbangma a jaga tei tongmani chwng gari, tei chini phone damage wngkha, kaisa no damage. Hwnkhe o EVM machine o kunu nwng obo hai sticker rok rwmani kwrwi? EVM machine o jodi amo hai ang khaima tongkha hwnkhe, ang khasa khaiya. Karon tamni bagwi ang khainai ba? Gonotontro aino abo jotoni vote ni odhikar tongo, ang niji kwplai tongnai ang sak sak sai mano. Aboni bagwi no ang tamni khai tongna ang joto center berai khaikhe ang a jaga kagoj thepai rwkhamu. Borokni kunu evidence tongma jaga ang je kagoj thepa hwnwi, borok je ano jaga kok silchamani abo pura tatal, abo pura thokai chalak. Tamni bagwi hwnkhe bongni tei kunu mane bahana khaina kwrwi, karon chwng jiteno saimano, chwrai chwng saimano, bo boma hai chwrai, bono ekdom mane tam sanai, duniyani ekdom bodmais chwrai, abo hai chwrai bono sibo, bini a je chalo khaiye, bo borokno silai twi, bathor twi, bo tabuk twi guri tongmani, abo jotono CPM ni chela mang. CPM chela twi bo tam sakya, mane bo use khaiye, aborokno chari khanwi tam sakya, chuak khanwi, a jaga koyekta chwrai rokno drugs charinai twiwi, abo hai khe bibranto khaiye borokno, mane hoirani khaiye, borokno mane area o mane peaceful no botok khaiye, sitra mane hawa no tubui bo tabuk choli tongo. Je o hai dera poro je botok khlainai, hai khe bo norokno je chopropnai rokno, kunu borokni bagwi FIR rok khlaijakha? FIR nischoi khainai, chwng already FIR swi tongo. A jaga je man chwng on the spot video footage o tongo, ani oro je ani cameraman je to super set video tubi hikya. Hai tongo tai a jaga ni kwbangma bwrwi bwsa rok tongo koyekta. A jaga bo haino bongni belai mane tam sanai bongni language hamya. Bongni language hamya a jaga nangni borok sai tongo, aboni karone borok puila no chwngno capture khaina bagwi chwngno kap angkok khaiwi butok khaina bagwi bong target tongmani bagwi chwng abo hai khe chini gari rok rokjak kha. Nwng khoroksa 16 Mandai Pulinpur ni candidate wngwi Belbari, haikhe East Belbari amchaini lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai last o? Ang abono kwcharnai, joto ta ang a Belbari amchaio chini 10ta vote o motamuti ang beraikha, a jaga motamuti jotono kwbangma a jaga Tiprasa rok belai khe kha kaham. Kintu Bisu Chandra phaimani, a school ni phaimani yagulo hwnkhe tamo khe aroni borok amchai sikang sab thang, bo thangkha. Bo thangma pore bo bai ang lama o crossing paikha, je jaga nongkhoro aphuru crossing paio. Je somoi ang kaisa habwi tei kaisa haphuru hwnkhe bo return khai taisa ani gari no ano attack khai rwkha. Hwnkhe a jagani borok nang tam sana bosong jata a jaga Tipra Motha jara support khai tongnai rok ba bongni a jaga kormi tong tongnai rok borokni ekdom tam sanai tomung mane borok sak sak mane borok tini phuru rwkha a jagani borokni mane sentiment hamya bongni a kha sitra abo hai khe bini jata jiteno use khai tongnai rok ba jiteno use khai tongnai borok rok borok abo hai khe hamya tong phuru nukjakha selam.